22. So I've always been that is interested in business. Ndiyayithanda nemali ke phofu, and ke ndingumuntu oboniswayo oyi-visionary. So I always have all these visions. So ke ngoku ke kodwa ngoku I am very much in the property space. That is the business, one of the businesses, in fact, that I am currently involved in, endifuna ukukhula kuyo, endibonile uba shini silele where we have opportunities singabantu abamnyama, especially abantu abamnyama. So ke ndiku-property ngoku. I'm a property practitioner. Ndi-under elaa ziko lase-Coastal Haven Properties. Silapha ke based eMdantsane, ii-offices zethu size ebantwini, because a lot of these property agencies ziba sedolophini, zibe kude ebantwini. So ke thina sidecide uba hayi masibe lapha ebantwini kule community siyisevayo. Now, So Sis Lwandisa, you are saying that you started, being in business when you were in your 20s. Now, I want us to get into a property space, Lena. When did you get into that space, and how did you get into the property space? Okay, kwi-property space, I am still quite a new person because noba ndinonyaka ngoku ndi-in space. Okay. Ndaba nethamsanqa ke loba ndinikwe i-opportunity yi-owner of Coastal Haven Properties. Okay. We had known each other for some time, and she approached me about, Chini Lwandisa, here is a business opportunity that you may be interested in, and that you may be missing out, because as an agent, in essence, you are your own boss. What the agency does is to just give you a support. Otherwise, you make your own hours. Uwe omanage umsebenzi wakho wonke. Yonke into uyazenzela. I-agency yona is just like a back office for i-support. Okay. So ke wandinika ke lo opportunity, and nam ke I always grab the opportunities. Yes, as an entrepreneur should. Now, Sis Lwandisa, I know that the property space in the previous era, it was well dominated by men. I want to hear from you, Ndobana. Kumntu mhlambi onawo umnqweno to get into the space, to be a property practitioner naye, especially a woman. Mhlambi, what are some of the challenges that you have faced, and probably the next person will face in this industry, okanye ukuqhuba ishishini eli in the property space? All right, enkosi for the question. So I think, first of all, besides the dominance yamadoda in the property space, we have to be honest with ourselves. Le industry yethu is pretty much dominated by abantu abamhlophe. Okay. It was dominated by them back in the day. It's still pretty much dominated by them nangoku. So I saw space thina abantu bamnyama esisaziyo. Ewe ke abantu bokuqala, abantu abangootata baye bangena ke bona ke. Then nathi ngoku singomama siyangena. I mean, like, we have, my biggest inspiration and motivation kule industry is uSisixolisa Dini. She has really made a huge impact in the industry and opened up doors for us as young black women to be bold enough ba singene nathi singoyiki, because yena she's done it, and she's done it successfully. And naye ke waqala from humble beginnings, agent, before she went on to own her own agency, which is big. I don't think ukhona umuntu okhoyo apha eSouth Africa that nabantu abangathengisi izindlu, nabantu abangekho esi space, umuntu oyaziyo nje xa kuthethwa ngento yezindlu, her name is mentioned kokokoko. Yes. So to get into the space when it's really not difficult. It's not difficult because we are a profession. Sine authority yethu ekuthiwa ngu-PPRA, Property Practitioners Authority, where you register as an agent. Okay. Khona ke imali oyibhatalayo. Ayikho nzima. It's not a huge amount xa uqalayo. Okay. It's about 2.9 ngoku, if I'm not mistaken. So you register, and then the next step ke ngoku also kuba khona trainings ezenziwayo
yabona, mm, so that you can get i-NQF. Kukho NQF 4, kukho NQF 5 wezinto ze-property. mm, And then ke ngoku the next step would be to approach an agency. Zininzi ke i-agency ezikhoyo. Uthi ndim lo, ndikhona, ndifuna uba yi-agent. But ezinye i-agency ke ziyakwazi nokuthatha ungekabi nazo nezo, ungekarejistarishi for i-PPRA, ungekayenzi ne-NQF, bakufundise, bakwenzise i-registration ngokuphayana already. Ifuna qha umntu abe nomdla, abe yes. bold and put yourself out there. Yithi ndikhona, I'm here and I want to work. All right. So Now, all right, Sis Lwandisa. You know, I'm getting a sense that kulula kakhulu to get into the space, be it you are a woman, be it you are young, or whichever race or gender that you are. Now, I want us ke ngoku to get into izakhono. Ukuba mhlawumbi zeziphi izakhono umuntu kufuneke abe nazo. I did get the sense that you do get i-training, mhlawumbi ke awunalo ulwazi, you don't have background information on how to sell, zithini evaluations. I think inintsi into eyenzekayo phaa kwa-property. So izakhono mhlawumbi ezibalulekileyo before you attain the certification and the authority to sell houses zeziphi mhlawumbi? I think into ye-property, it's more your personality. Xa uyi-agent akufuneki ube ngumntu onyabileyo. So Okay. you must be umntu outgoing. Umntu ozawukwazi uthetha nabantu. Uyabona ke buyoyika ke uthetha nabantu, uzawuba sengxakini because kaloku kuzawufuneka uthethe, kuzawufuneka ukwazi ucacisa, kuzawufuneka ukwazi nothengisa. Okay. So as umntu that is, it wants a sales orientated person. And yes, ezinye izinto zazifundiswa phayana, but funeka ube ngumntu okwazi uthengisa. Bakhona ke abantu abakwazi uthengisa, bakhona ke abanye abantu abangakwaziyo. And ke eyona nto funeka ungonqeni. Yes. I think a lot of times we miss out on opportunities because we're lazy. We don't want to put in the effort that's needed there. And also just self-determination, ube ngumntu determined, because ke if you've ever worked in a sales environment, uyayazi ba sometimes you make the sale, sometimes you don't. You don't, Sometimes yes. you're going to deal with customers as it difficult. Kodwa ke nakula training yethu, it is something that siyafundiswa ngayo. Yes. You Okay. know, how to deal with customers, how to read customers, because ne-customers azifani, especially kule property space. Kunabantu that come into the office and genuinely are looking to buy a home, which is one of the most important decisions that people make. Into Yes. yothenga indlu ayonto Yes. encinci. But bakhona abantu abafikayo bezo-window shopper, umntu nje. So ufuneka ke ngoku ube nayo indlela yobona uba oh hayi, lo is a serious buyer. Oh, And this okay. one Okay. just window shopping, because unfortunately bayenza abantu kanti befuna nje ubona la office yethu intle. Ikwenye into much ayifunayo. Right. You know, Phulaphuleke Vukani Community Radio, I want you to be a part of our conversation namhlanje. Phaya ku WhatsApp wethu 064 8546398. Uthumela nje i-voice note yakho nombuzo wakho kanye ke umyalezo wakho phaa kwinombolo yethu ka WhatsApp. Nansi le nombolo Mphulaphula. Sibhalele ku-WhatsApp okanye usithumele i-voice note ku-064 854 6398. Ivukani FM, Ivukani 90.6, 98.4 to 99.9. Sisilwandisa ishishini neshishini kuyanyanzeleka into yokubana in order for you to get a sale, right, you have to go out and market yourself, you have to go out ukhangele abantu, kuba kaloku if you sit around awuzukwazi into yobana ubafumane abantu okanye umthengi lona wale ndlu, right? Usekhona kwelo cala? Ewe, ndikhona Okay. ndikune calls ezingenayo apha.
Eziphazamisa ndikhona, I'm back. All right. All right, no problem. Now, I've seen on social media, I think it's a lady who's based in PE, kodwa ke ukwela cala. Kwaye, eyona nto ndiyibonileyo phaa kuye yeyokuba usebenzisa ikhasi lakhe lonxibelelwano to actually showcase the houses that she sells or i-rentals ezi anazo. Ingabe mhlawumbi yindlela elungileyo leyana kuba it's something that I've never seen kwaye yinto mhlawumbi onothi you know it kind of puts dangers into the properties that mhlawumbi i-agency le inazo okanye izithini izinto ezijongene ne-safety and the houses that you let okanye that you guys sell. Okay, with social media mostly, ayonto kudala ikhona. And it's a good marketing strategy yona. But ke, like you have said, inazo challenges zayo. So I think one of the safety guards that we do as agents is that whenever we advertise the property, we make sure that the number yendlu, Yes. we'll always say that mhlawumbi umuntu usebhayi isewoma okanye isemotherwell okanye kuloo area, but we'll never say ukwanamba bani apha. We don't give the address yendlu. It's very important leyo. Even naxa si-advertise mhlawumbi izindlu nakoo-Property 24, we never give the address. Then umntu will always say contact the agent if unomdla waloo nto. Also ke we can't run away from that. I-audience yethu ixesha elininzi ilapha ku-social media. So you can't be an agent ezawuthi I don't want to use social media to advertise the businesses because abantu abaninzi balapha ku-social media. But ke the good old-fashioned way of marketing is doing door-to-door. We do door-to-door thina a lot. Singene within the communities, meet the owners, meet nabantu. Uyakwazi udibana nabantu, niyahamba niya-advertise, nikhupha iposter. Yes. Athi mhlambi umntu utata owenza igadi phandle athi hayi bendivile uba laa mama phaa kuleya indlu ufuna uthengisa. And then nikwazi ke ngoku ufumana i-lead ngelo hlobo. Uyayibona laa nto ndiyitshoyo. And then also ke we have ii-systems zethu apha zakwa-property where we are able to get i-numbers, i-contact numbers zabantu, ze-house owners, and potential people that would want to buy, that we are able to approach. Ezaa calls zidikayo zabantu abakufowunelayo mhlawumbi bafuna ukuthengisela i-insurance or something else. We also unfortunately use that as well. It's called cold calling to get clients. But more than anything else, as an agent, it's important to put yourself out there so that you can get to a place where abantu know about you and the service that you offer. Ibe ngabantu ngoku mna I'm at a place where ngoku iba ngabantu abandifowunelayo athi hayi mani Lwandi ndibonile iposta yakho, ndibonile kuWhatsApp, ndibonile kuFacebook ba uthengisa izindlu, ndicinga uthengisa indlu yam okanye ndicinga uthenga indlu, njalo njalo. All right. Right, Mphulaphuli ke weVukani Community Radio nditshilo ke ndathi iba yinxalenye yale ncoko yethu udliwano-ndlebe kunye naye uSisi Lwandisa Monqo osuka phaa eMdantsane. She is a woman in the property space. Uthi ke akukudalanga engenile kweli shishini kodwa umninzi kakhulu umsebenzi esekwazi ukuwenza phaya kangangokuba ngoku akasenguye lo mntu uhamba enkqonkqozela abantu, ngabantu who comes to her. Ithi ke loo nto it needs dedication. Simvile esitsho Mphulaphuli sithi xa ukwesi space se-property kuyanyanzeleka ibe kanti ungumntu ongonqeniyo and be able to sell. Now inombolo yethu Mphulaphuli ngu-064 854 6398. Ndiyabawela ke noyokroba phaya on our Facebook community sizobona into yokubana ke ingabe kanti bathini na abaphulaphuli phayana. Kodwa ke ngelo xesha ndenza loo nto Sisi Lwandisa, I do want to pick up your brain, right?
Kuba, we are in a province, one of the provinces basically, ezinqatyelweyo lishishini. Our economy is very bad in our province okanye apha ephondweni. Mhlawumbi looking at how the economy is nezoqoqosho apha ephondweni in the Eastern Cape, mhlawumbi would you advise umntu othi hayi ndiyakwazi uthengisa, I can communicate nabantu, ndiyakwazi ukuformisha conversations and whatnot kwaye I would learn it within a split of a second, into yokubana ndiyithengisa kanjani indlu, what are the regulations, what are the laws. Kodwa is there a market for umntu uba angangena kwesi space, especially a woman? There is definitely a market, especially wena siswami kule unemployment ingekhoyo. There's definitely an opportunity kwa property, because also ngoku you'll find that in as much as kunabantu i-affordability kunzima for abantu, but into yendlu yinto ebalulekileyo kumntu wonke. So everybody at some stage will need a place to stay, will need a home, and also okanye indawo yorenta. Yayiva lana nditshoyo. Yes. So ngoku ewest ke ngoku abantu abathengayo ngoku is the younger generation. Abantu ababethengile 20 years ago yayingabazali bethu umzekelo. Ngoku is the younger generation, it's the young people that are entering the job market, that are entering the workspace. And my advice actually would be that we need to start thinking about, especially thina bantu bamnyama, buying property at a young age. I think we put off into ye-property until umntu mhlambi athi hayi ndisandoqala uphangela andinokwazi uthenga indlu. Kanti lelo lalona xesha, because at that stage awukangena ematyaleni kakhulu. Because what I find ngoku is that umntu ngoku now is in the late 30s, close to 40, kungona qalayo ufuna uthenga indlu. And ke ngoku sebolile umntu ngamatyala. Ewe kaloku, because kudala ehamba erenta, echitha imali yakhe erenta. Kanti there's opportunities like into ekuthiwa nguFlisp. I don't know if uyamazi uFlisp. I do know. I'm actually ndicinga ngaye ngokuqha ndijonge nexesha into yobana we will need a session to unpack into yokubana abantu bangakwazi njani, ingakumbi abasanda kuqala okanye who are in their entry levels emsebenzini, because there's a bracket that you mustn't earn more than a certain amount of imali njalo njalo. Yes, that we are aware of. Kodwa ke that will be a session for enye imini into yobana let us unpack uFlisp, let us assist also mashishini to buy houses, to buy properties. Kodwa ke kule mizuzwana mine sinayo, ndiyafuna into yokubana ke siqwalasele phaa kumphulaphuli ekhaya, especially othi unawo umdla woqala ishishini in this space. Kodwa ndiyafuna into yobana siqwalasele umntu who is a woman who wants to get in the space of entrepreneurship, into yobana amazwi akho mhlawumbi or advice that you would say to lo mntu angabe kanti athini. Akukho lula kwa-entrepreneurship, but funeka ube nesibindi. Yes. If unesibindi so ifuna lento uyifunayo, iza. Depending on also ke into emandi ke being in East London is the fact that zininzi agencies up. So it means that there is more opportunity to join an agent. Yes. An agency, yayibona. But ke ngoku unfortunately mhlambi kwezinye idolophu ezincinci akuzofana nalapha eMonti. Yayiva lana nditsho. Otherwise umntu onomdla, do your research. It's important, whatever industry you want to go into, to do your research. And ke ngoku kumandi ngoku asisayizi library, there's the internet. You take your phone, you do your research. There is even training ezenziwayo ngu-PPRA. I think iyeza training apha e-Eastern Cape. Bekuthe iza-announcwa uba izawuba khona. And that's a free program. It's like a learnership land. Yes. That you don't have to pay for the training. Instead, you get paid to learn about the proper. And bafuna i-woman. Bafuna thina because asikho thina. And bafuna black woman.
I think the age limit kula learnership is up to 40 if andiphazami. Okay. So from 18 to 40, you can check it out on the PPRA website. Ikhona pha information. I think bebeseRhawutini naseLimpopo ngoku, but beza announce ke ngokuba apha Eastern Cape Eastern Cape. bazamile. Where then you get placed into an agency, you learn, you get your NQF qualification, you pay for your certification as yes. well, infidelity certificate sakho, and there you go. Uyiqalile career yakho and you can be successful kakhulu kuyo. And there's so many things kwa property. There's That you can evaluation, do. ungaba evaluate. You don't have to sell houses. Ungaba evaluator. Ungaba property manager, manage buildings. Yeah, you. So ayiyo lento you're just being an agent. You can then even develop, be a developer. So there's a lot that people don't know ngezinto ezikhoyo and opportunities ezikhoyo ku-property, and they Yes. are missing out, I'm telling you. Yeah. Siyabulela kakhulu sisilondisa ngolwazi olungaka osiphathele lona namhlanje, and being a part of this conversation namhlanje siyabulela kakhulu kwaye we hope that now in your endeavors you will have success in everything that you wish for. Thank you so much for joining us. Enkosi kakhulu, the time was so short. Ufuna imini yonke. Thank you. You kaloku mna ndingathetha ngezindlu kokokoko. Thank you for the opportunity, and I hope young people will take on this opportunity, because property space needs to grow, and Yes. ifuna thina singabantu abamnyama to come into the space and dominate. Ingabi ngulo mntu uyi-1 or 2. Yes, thank you so much. Right, Mpulapuli ke simvile Thank you. usisilondisa Monqo suka phaya Mdantsane kuGompo City. Mzukisi Majali is with us namhlanje upha eQoqodala. Thank you so much for joining us and tuning in, Mzukisi. Uthi ke good afternoon scheme sisonke enqubeni namhlanje. Okanye let us check nje kule mizuzwana sinayo ukuba sinabani na pha. Roy Fani ukhona pha on our Facebook live. Mzwanele Madenyuka naye ukhona phaya. Mzukisi is also watching us live. Phumla Ngambu, thank you so much for being with us. Siyabulela kakhulu. Right pha in a minute masibaleke Mpulapuli siye pha evenkileni xa sibuya ngengoma emnandi kakhulu. Sinomsolo yahamba ke kunye naye uMthunzi Mamela. Mizuzu yethu masiyenze ibe ngamashumi 44 bethile ke intsimbi ka-12 o'clock. Agama somashishini lixesha lakho eli. Mnwene Chris, siyanebulisa.